Tiang, seandainya Waang jadi orang kaya besok, Tiang. Apa cita-cita? Cito-cito den banyak lepono. Umpamo den banyak piti, ada nyo balik kambiang. Berarti Balik kambing. iya. Den balik kambiang 10 ekor. Tuh. Lamo-lamo nyo kan bisa beranak. Hei, itu enggak namanya tuh. Aku ingat dan. Aden kalau banyak piti, Aden kamam balik tanah, jalan dia. Balik tanah. Hai, karena tanah dia yang pono. Emang tanah bisa beranak. Kalau kambing bisa beranak. Enggak Waang mah. Kalau tanah bisa menghasilkan. Waang kan balik kambing 10 ekor. Ya. Aden balik tanah kan 100 hektar. Tuh. Aden tanam jaguang. Kambing Waang 10 ekor tuh kok masuk ke ladang den, makan jaguang den pancong. Bagaimana kau sampai yang pancong? Kalau orang meraso punya ladang, kalau nak aman, ang paga pono. Waang batetea sama. Tanah den 100 hektar. Bara bulu habi untuk memaganya dia. Itu ndak mau tahu den. Kambing ang tun dan ang kabe. Jangan gara-gara itu kita putih bekawan tiang. Paga ladangan. Kambing ang dari kabe. Tanah ang ngeri paga. Sabar. Etik kaba tanyo. Tanyalah tek, tanyalah. Tahan nak orang, tahan. Turunkan emosi. Jangan campur urusan kami kau. Tenang. Ba duduk permasalahan. Tolong sabuan ke etek. Kambiang den dipancuannya. Tentu manggalaga jantuan den te. Oh, ba itu. Nanang dia lo. Aden kan punya tanah 100 hektar. Ayo. Aden tanam jaguang. Mantap ang tu. Tahu-tahu kambing kita yang kau makannya jaguang den. Tuang dan salah tiang. Mangalo kan tak salahan. Kau ang punya kambing, tuang jago kambing wang. Dan masuk ke ladang orang. Bukan den dak jago te. Kalau nyo maraso punya ladang, nyo paga ladang nyo tu. 100 hektar tanah den. Ba caranya memaganya tek. Coba tek bayangkan. Oh, ya ndak mungkin. Anang kini tiang, ang bawa kambing ang kamari. Bukan masalah bawa kamari te. Tapi siap pulo indak emosi de te. Kambing den dipancuannya di sepenuh ko ha. Nang kalamak de ang sepenuh. Batu kecetek kau tiang. Ang bawa kambing ang kamari. Yo, capek bawa kasih kau. Kambingnya bisa diri kemari tek. Tapi tanah den leka mungkin diri kemari tek. Abeko kita cari ladang si pono kasinan. Nan kini ko ang bawa kambiangan kasih ko. Barai ko nalah dipancuang. Beko kita hitung. Kita ganti rugi. Bukan masalah ganti rugi kambing te. Tapi siapa yang tidak kasaki hati, kambing den dipancuangnya. Pokoknya capek aja ang bawa kambiangan kamari. Boleh awak duduan masalah kok. Kambing siapa te? Kambiang waang lah. Kambing dah. Iyo mana kambiang tu? Bako galak kalian. Tadi itu kami cuma angan-angan aja tek. Angan-angan bako. Nyo kan giko tek. Umpamanya inyo punya pitis kitiang ko. Nyo balik kambing 10 ekor. Aden kalau punya pitilo, Aden kamambali tanah 100 hektar. Atuh bako sampai baca kak kalian. Iya kambingnya dipancuangnya. Yo jagung dan nyo makannya ada kambingnya. Itu kan angan-angan. Itu lawang nengak. Wang tu nengak. Aden jangan kata nengak. Akhirnya badang. Anang kalamak dek mah.